Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan na neuteupeue, hana soe lé seuôt saleuem. Hana soe lé teungku. Nyan ladôm geuduek geuhieng mantong. Saleuem han geuseuôt. Peue atra geutanyoe teungku? Jijaweueb sigoe. Peue lam ulée khauri sagai. Pajoh lheueh nyan jatoh éh seuleusai. Saleuem hana soe seuôt teungku, han weueh geutanyoe nyoe dunoe akhé jameun. Bak maulud, tapeugét maulud, acara maulud, saleuem hana soe seuôt. Jijaweueb sikrek. Mumang geutanyoe sakét ulée. Nyoe kon beungéh teungku, saleuem geuyue peutrok lé Rasulullah, wajéb jaweueb walaupun kifayah. Sunat ureuëng bi, beuet kitab punya peukon. Nyoe hana yum saleuem. Nabi geucinta saleuem. Allah geuyue bi saleuem. Lam Quran geuyue bi saleuem. Tapi tanyoe yeh saleuem. Na teungku pu, teungku teupeue arti saleuem? Assalamualaikum, seulamat donya akhirat. Nyoe neubi kampéng po ka rayang rayo teuh, pane seulamat nyoe keu nyoe. Nyan assalamualaikum, seulamat droeneuh. Seulamat iman, seulamat agama, seulamat bandum seulamat. Assalamualaikum. Soe yue? Allah ngon Nabi, tapi hana yum lé bak tanyoe. Ka. Warahmatullah. Nan teupeue arti warahmatullah? Hana kan? Nyang geuh han jaweueb. Hai, nan teupeue arti warahmatullah? Hai geugaséh lé Allah, teuma pakon hana jaweueb? Hana geugaséh tan keudeh. Geugaséh lé Allah geutanyoe. Nyoe bit lagée nyoe ka keuadaan keujadian tanyoe hana geugaséh. Warahmatullah. Hai, neungieng keunoe bék meuta bak bu keudeh. Wabarakatuh. Nan teupeue arti wabarakatuh? Geubi beureukat. Pakon hana lé beureukat? Nyang kaya hana lé beureukat, peujabat hana lé beureukat, ureuëng malém hana lé beureukat. Pakon nan teupeue? Agama Allah hana lé that peureulée. Saleuem hana soe lé seuôt, agama hana soe lé peureumeun. Nah, meunyoe meunan meunoe. Nyoe peudato cot uroe, harôh seuuem. Nyoe hana seuuem kon cot uroe. Ha ék neudeungoe, jak woe bék neupajoh bu. Beungéh neuh keu Nabi di gata, ha ék woe deungoe droe ku. Geukheun lé Nabi, ka jah uroe keu geudeh. Maka jinoe sigoe teuk lôn ulang. Keupeue taulang saleuem teungku peureulée kifayah? Ilôn kon masalah beuet peureulée kifayah seuôt saleuem. Kon masalah sunat, masalah droeneuh beugeubi seulamat, masalah droeneuh beugeugaséh sayang lé Allah, masalah droeneuh beugeubi beureukat peue nyang neupeubuet, nyan sagai peusoalan. Peue kon meunan? Meunyoe kon meunan, neuci peugah laén. Maka bunoe untuk tahiyat, na neuteupeue makna tahiyat, penghormatan, selesai. Miseue lôn ék lôn bi hana lôn saleuem. Kôm, ka leubeh lam droeneuh inan, ka jeuet. Tapi kon nyan peusoalan. Pakiban cara ureuëng nyoe beuseulamat donya akhirat? Pakiban cara ureuëng nyoe beugeugaséh sayang lé Allah? Pakiban cara ureuëng nyoe geubi beureukat lé Allah bée lagée nyoe? Maka saleuem sigoe teuk nyoe kon saleuem peunghormatan, tapi saleuem doa. Peureulée seulamat, gaséh sayang Allah, beureukat neujaweueb, hana peureulée neutôb babah. Han ék kuat jaweueb. Na jeulaih peue hana? Hai di balée na jeulaih peue hana? Pakon lagée tapeudato bak ureuëng sakét? Tapeudato bak ureuëng ka mumang. Peue peureulée? Nyak geubi seulamat, nyak geubi gaséh sayang, geubi neujaweueb peureulée atra nyan, nyoe hana, hana kujaweueb, hana nyan ka keuhana jih keudeh. Hana seulamat bak Allah pih ka keuhana, hana geugaséh pih ka geutan, hana beureukat, hana ék kujaweueb droe ku. Nyan neuci kheun sikrek. Na beungéh neuh. Na beungéh, nyang keuh bék neujak bak dakwah meunyoe beungéh. Neuduek i rumoh neueu HP-HP keudroe ka jeuet jih. Nandang maté di saat teuk. Bak beungéh. Gohlom muphom ka beungéh. Ngon manok beungéh. Ngon aneuk sakét itong iék beungéh. Ngon manok itong ék bak binéh rumoh beungéh. Ka toh laju keudeh ubé ék, man peue jibuet ku. Moh hana kurah. Ha, mana? Ureuëng beungéh han maju. Ureuëng bagah sakét ulée han maju. Ureuëng bagah palak hana maju. Neu rumoh bagah palak sakét ulée, anco rumoh. Tapi ureuëng fair, maju. Ureuëng hana masalah maju. Peugah maju tanyoe. Bèk-bèk ka sakét, bèk-bèk ka susah. Nyang peugah teuh, "Oh mai keh, keunong dot peunoh phon kon." Hai jak peugah keunong dot. Soe dot? Nyoe lôn bi saleuem gata, meunyoe neuseuôt alhamdulillah hana peue. Sabab pakon? Keudeh bak Allah mantong. Nyan nyoe doa. Doa. Na peureulée jroh, peureulée seulamat, gaséh sayang Allah, peureulée beureukat, jaweueb. Meuhana tôb babah. Piep rukok mantong jih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na neu babah ureuëng han jaweueb saleuem, han bah. Haba, geukheun sikrek ngon lôn. Biar ka han kuah, han kuah. Peue meunyan, ada malaikat geutreun hana ya aku. Ya Allah, tu aku. Bukah. Nyoe bèk neujak peugah eunteuk abi cah hana. Neupreh lom brat ukeue eunteuk. Ya, bukah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullih walau karihal kafirun, walau karihal musyrikun, walau karihal munafiqun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah, amma ba'd. Puji dan syukur geutanyoe banmandum keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ateueh nikmat seuhat nyang mantong neubri lé Allah keu tanyoe uroe nyoe. Nyoe bèk neuanggab remeh nikmat seuhat, watèe sakét barô neuteupeue droeneuh. Watèe ka neuéh mubaréng meunan, ka mungkok-mungkok karab meuninggai, ya Allah, ya Allah, nyan barô. Jinoe hana yum. Hana meutapike pih. Oh, watèe ka sakét lam tika éh karab meuninggai, barô geupulo. Nyoe nikmat seuhat. Ateueh nikmat umu. Nan teupeue nikmat umu, mantong umu gohlom geucok lé Allah. Nyang laén jak bak kubu neueu di ureuëng ka lam kuburan. Hana neupeureumeun ateueh kubu neujak neupike kon ureuëng lam kubu. Kon batat teungku bateue. Bak kubu yah tajak hana teupeue yah saleuem sikrek han kiban kadang. Tanyoe mantong na umu. Ureuëng laén ka abéh lam hana neuseuôt lagèe. Biet-biet lagèe tanyoe peudato bak ureuëng sakét. Ka lam kubu. Tanyoe mantong di dalam hidayah Allah. Peue teuma hidayah? Iman, Islam. Na neuteupeue ureuëng hana lé iman jinoe? Hana. Na neuteupeue ureuëng hana lé Islam? Hana neuteupeue. Seumayang han, jipuasa han, sapeue han. Mulod tapeugöt han ijak. Amphon that, pat hidayah. Hai, pat hidayah. Ci jaweueb siat. Seumayang han, ibadat han, bak dayah hana galak, cinta keu dayah hana, idéh keudroe. Pat hidayah. Keuneuk maté dalam hana iman, hana Islam. Ka habéh. Nyan padum yum, ciboh yum siat. Nikmat sehat, hai ibu. Nikmat umu, hai. Nikmat hidayah, Islam, iman, hai. Maka alhamdulillah geutanyoe nyang ka troh keunoe kareuna hidayah Allah. Na nyang peugah ilôn kujak keudroe ku, hai, meunyoe geupeugantoh lé Allah Taala idéh maté di barô. Hana troh keunoe. Watée taneuk beudôh bunoe ka stroke, han troh keunoe. Watée taneuk beudôh ka maté nyoe, maté jéh, halangan nyoe, han troh keunoe. Mandum idin Allah. Nyoe ladôm hana lé iman, pane kujak keudroe ku. Biet-biet hana tameuiman lé. Mandum kareuna kudrah iradah Allah. Mumat keudeh, mumat. Sehat hideh, umu hideh, peutunyok hideh, idin hideh, dumpeue hideh. Nyan barô geutanyoe ureuëng meuiman. Nyoe ka saboh ilée. Nyan. Oh lheueh nyan nyang keudua. Meunyoe ka lheueh lé geutanyoe tatujoe Allah, ingat Allah, hanjeuet tuwoe keukaséh Allah. Meunyoe bak rumoh Allah beuna Muhammad. Meunyoe ka tuléh asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, peugét. Seumayang, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah beuna. Meunyoe hana wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, han sah seumayang. Nan teupeu lôn peugah, hana kan? Neujurot-jurot janggot mantong inan. Beuna asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad. Meunyoe hana kon, seumayang hana jeuet keu buet. Khutubah ibaca hana asyhadu an la ilaha atau na saboh, hana sampoereuna. Nyan saboh peundapat wajéb. Meunyoe tanyoe takheun sunat laju. Nyang penting limong boh. Ha, pujoe seulaweuet, wasiat, ayat, doa. Hana roh nyan, tapi roh nyan beureukat. Hana tapakèk nyan, hana beureukat. Masa bak seumayang pakèk, ngon troh bak khutubah ka hana pakèk. Sah, sah, tapi hana pakèk. Ha, pakèk. Masa Allah, nyang meunyoe lheueh tapujoe Allah, tapujoe keu, kon pujoe keu Nabi, pujoe Allah, óh lheueh nyan beuleu that-that lé geutanyoe cinta keu Rasulullah, ingat keu Nabi. Nyang pujoe Allah. Ka. Rasulullah nyoe bèk hana tusoe. Cinta Allah. Keunan geukheun-kheun Muhammad Habibullah. Muhammad kekasih Allah. Kiban Muhammad kekasih Allah? Biôk mantong lôn peugah. Ya. Sabab meunoe, pidato jinoe beuna keusimpulan. Nyan pujoe kana keusimpulan. Nyoe ban makna. Nyoe keu Rasulullah beuna keusimpulan. Pakon Habibullah? Nah, watèe neukheun lé Allah Subhanahu wa Taala, Muhammad, walaupun nyoe hadis hana sahih, kon bicara hadis maudhu', kon bicara hadis dhaif, kon bicara makna kheun Allah. "Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu hadzal aflak, ma khalaqtu hadzal kainat, ma khalaqtu hadzal alam." Kon masalah hadis sahih hana sahih. Hai Muhammad, meunyoe gata hana lôn peujeuet, hana lôn peujeuet alam nyoe, hana lôn peujeuet manusia nyoe, hana lôn peujeuet makhluk nyoe, hana lôn peujeuet seuluruh planet-planet nyoe. Soe kheun, soe kheun? Abi Daud, biet hana teupeue sapeue. Soe kheun? Lôn. Hana teupeue sapeue. Allah! Andai kata Muhammad gata hana lôn peujeuet, hana kupeujeuet. Na seunang Nabi, ci jaweueb. Meunyoe hana lôn peujeuet gata, lôn bangkét gata, lôn utoh gata, mulai awai baroe jih gata lam ileumèe lôn kana gata, Nabi Adam ka lheueh meutuléh Muhammad, Nabi Nuh ka lheueh meutuléh bak kapai Nabi Nuh nyang jiteumeung lawét nyoe diparisa lé peue kheun daerah awak hayeue-hayeue, bak meutuléh papeuen Nabi Nuh hana brok Muhammad Rasulullah. Nyan ci pike that. Ci pike. Kapai Nabi Nuh na kayèe. Kayèe nyan hana brok teungoh jikue, jinoe kai keubah. Meutuléh Muhammad. Paki. Paki bak masa Nabi Nuh. Adam, Idris, Nuh. Kana bak kapai Muhammad ka geupeugöt hinan, dengan beureukat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, peugöt kapai Nabi Nuh beulayar seulamat. Itu hana patéh sapeue piléhan, nyang patéh nyang gata droeneuh. Meukeue jih han maju-maju geutanyoe. Meutamah bangai, meutamah bangai, meutamah. Oh, maté-maté tanomlah ureueng bangai nyan. Bak Nabi Adam ka lheueh meutuléh Muhammad. Boh meunyoe hana Muhammad. Jaweueb, meunyoe hana Muhammad. Keupeue donya nyoe? Ci jaweueb that. Keupeue alam nyoe? Ci jaweueb that. Keupeue nyoe? Keupeue? Meunyoe hana Muhammad, meuceuga hana geupeugét, maka andai kata gata hana lôn peujeuet, hana. Tapi kareuna ka lôn peujeuet gata ipat awai kon lam iéleumé lôn, lôn peugét lah alam, lôn peugét lah arasy kursi, lôn peugét lah syeuruga dan segala-gala. Nyang keu lôn laka, lôn laka ya Muhammad, ma khalaqtu hadzal afla, ma khalaqtu hadzal kainat, ma khalaqtu hadzal alam. Katsir al-kalimat bihadza. Le lom kalimat laén, baca tafsir, baca dalam hadis, baca dalam kitab. Walaupun jak peugah gob hana sahih lam peulin, nyoe kon bicara hana sahih. Nyoe nyan peue kon geutanyoe. Geukheun lom lé Rasulullah, "Ya Allah, ya Allah." Teungoh beugét. Ladôm teungeut, cot uroe teungeut. Hai, cot uroe ceuramah lagée nyoe uroe tarek teungeut. Ubit hana maju lé tanyoe. Meunyoe malam ka jeuet teungeut. Nyoe ceuramah suboh, nyoe ceuramah cot uroe teungeut. Ubit kiban tabangkét seumangat lom nunggu. Peue ka abéh lôn seumangat. Lôn ka tuha nunggu, 53 lahé. Neujak jumlah keudroe 53 lahé padum ngon uroe nyoe. Nyan bil Masehi wa bil Hijriah. Ka neukheun lé Rasulullah, "Ya Allah, ya Allah." Ha, kheun. Lôn nyoe soe? Ya Allah, lôn nyoe soe? Meunyoe hana lôn, hana neupeujeuet alam nyoe, lôn nyoe soe? Neukheun lé Allah Subhanahu wa Taala, "Anta liya habibi." Anta, kamu, hai Muhammad, liya, untukku, habibi. Ma makna habibi? Cinta. Anta neucinta? Hana. Peue hana? Peugah hana. Cit nyan buet tu. Tapi nyoe Nabi Muhammad cinta dengan Allah, cinta dengan Nabi Muhammad. Anta liya habibi, kamu untukku cintaku. Oh watée neukheun lé Allah Taala gata Muhammad cinta lôn, na neutuoh Nabi Muhammad. Ya keu Allah. Kon bangga, kon hebat. Nyoe tanyoe, nyoe sidroe-droe ureuëng takheun bak ureuëng inong, "Kamu cintaku," igrob lam seupôt, walaupun igrob lam paya. Ilap. Ulôn na lakoe-lakoe ureuëng agam ganteng, "Lôn cinta gata." Ka mabök di idong nyan lam bak pisang droe. Mak bilang cinta. Nabi hana. Ya keu Allah. Ya Allah. Berarti lôn nyoe keukaséh Droe nyoe. Maka lôn utus gata untuk tapeujak syariat lôn, tapeujak agama lôn, tapeujak tauhid, tapeuesa lôn. Ah, lheueh nyan Allah neukheun beuh. Hai, deungoe mandum keunoe. Muhammad, ka jeulaih gata nyan alam. Ka jeulaih gata cinta lôn. Lôn keuh nyoe Allah. Lôn keuh nyoe Allah. Nyan, nyang peugét mata uroe nyan lôn. Nyang peugét buleuen nyan lôn. Nyang peujeuet manusia dari dua droe ureuëng nyoe junoe miliar manusia di dunia dari dua droe, sidroe manusia Adam, sidroe Hawa, lôn peulahé meusaboh dunia. Ci pike that. Na iteumeung lam ulée gata? Hana tateupeue. Sidroe agam, sidroe inong, nyoe ureuëng meusaboh dunia. Soe peujeuet? Lahé keudroe. Kon buet. Sidroe agam. Hawa min sulai Adam. Khuliqa Hawa min sulai Adam. Hawa ngon Adam. Dua. Nyoe ureuëng lam dunia. Teupeue aneuëk dunia? Ci. Muka geutanyoe Islam nyang dari Adam Hawa, kafé nyan, man pane yah laén peubuah. Teori Darwin, peue atra? Manusia nyoe yah jih buah, maka leupah le ureuëng hi buah leubeh nyoe. Peugah manusia teori Darwin nyoe dari buah. Soe peugah? Jadi ureuëng-ureuëng nyang hibur nyan nèk hibur. Kon buet. Mandum ipeungeut di awak kafé. Nabi Adam min turab. Nyoe manusia nyang meuliaran di dunia, mangayah Nabi Adam. Na hebat Allah. Ci jaweueb sigoe. Lôn Allah nyang peujeuet manusia, peujeuet laôt, peujeuet nyoe. Geukheun lé Nabi Muhammad, "Beutôi ya Allah, hana laén, hana laén." Takheun malaikat hana sanggob geupeujeuet buleuen bintang donya nyoe. Takheun jén nyan cit ka leubeh-leubeh lom, hidup pun meurdok pi jén bangai, dong iblih bangai. Takheun manusia, soe manusia nyang peubulat mata uroe, siapa peubulat siat? Siapa peubulat siat? Kon buet. Hana. Nyang tateupeue lam utak tanyoe neudeungoe lôn peugah. Nyang tateupeue. Malaikat, han sanggob. Dalam keupala tanyoe nyang tateupeue jén, han sanggob jak peudeuet donya alam bumoe mata uroe. Ipeujeuet ureuëng, han sanggob. Manusia leubeh lom. Kon tayue bulat mata uroe, boh rorôm hana teuh bulat, óh geupie jipo saka. Óh geupie, kon bulat, ipo. Watée geutiek laén, saka keudroe, rorôm keudroe. Kon mata uroe tayue bulat. Seubiet manusia nyoe. Allah geukheun lé Nabi, "Ya, nyoe, ya Allah, hana laén, hanya Droe nyang mampu, Al-Qahhar, Al-Jabbar, Jalla Jalaluh. Meunyoe meunan, lôn nyoe keu soe Muhammad?" Nyan nyang peureulée peutanyaan jinoe. Hai, nyang peureulée peutanyaan. Geutanyong lé Allah Taala, "Lôn Allah nyang peujeuet mandum ka nyoe, liman?" Ana Allah liman? Lôn Allah keu soe? Nabi hana neujaweueb, hanjeuet neujaweueb. Nabi meunyoe hana wahyu Allah, meunyoe hana isyarah bak malaikat, meunyoe hana geubeuritahu lé Allah malaikat, hanjeuet keu Nabi, kon ureuëng jak jaweueb barangkapeue. Peue ka tanyoe? Macam lah ulée teuh. Dan kira Nabi jeuet geujaweueb geupeugah barangkapeue, Quran nyan buatan Nabi. Ka reuloh teuh. Soe peugah Quran buatan Nabi? Nabiyil ummi. Nabi ummi. Ma makna ummi? Ummi. Hana jeuet geupeukarang keudroe keu Quran geupeugah akhirat syeuruga. Deh. Tapi peue nyang neupeugah lé Allah saboh titik han tuwoe. Kon lagée tanyoe, uroe nyoe ceuramah, singoh tuwoe sapeue dan teupeu. Na nyang aneh lom, geumé peurumoh u keudè, óh troh keudè geuwoe rumoh, tuwoe geuwoe peurumoh. Geutanyong bak aneuk, "Ho ma?" "Bunoe ma kon mé." "Alah, bak pasai eungkôt ka tinggai deh." Ma tinggai bak pasai eungkôt. Tuwoe tanyoe teungku. Hana patéh. Nabi Muhammad ummi, hana tuwoe. Saboh kalimat, saboh huruf, saboh titik, hana tuwoe. Tapi neujaweueb lé Allah Taala, "Hai Muhammad, ana liman yusalli alaika." Lôn Allah untuk ureuëng nyang meuseulaweuet keupada, ka hana meuho, neudeungoe gét, neuho tan. Ana, saya, kata Allah, liman yusalli alaika, bagi orang-orang yang berselawat kepadamu, Muhammad. Lôn keupada ureuëng nyang meuseulaweuet pada gata. Soe tem meuseulaweuet? Hai, soe tem meuseulaweuet? Nabi, Allah. Soe nyang tem meuseulaweuet keu Nabi? Peue peureulée? Ha, jaweueb. Peue peureulée? Beureukat udeb, seulaweuet. Peue peureulée? Beumaju saboh-saboh leumbaga, beu le seulaweuet. Peue peureulée? Ekonomi ka morat-marit, beu le seulaweuet. Peue peureulée? Lam tika éh ka teuéh, beu le seulaweuet. Ci, insya Allah. Soe peupuléh? Allah. Makanya, setiap doa harus na seulaweuet. Tutôp doa harus na seulaweuet. Óh lheueh seumayang beuna, baca khutubah beuna, han patéh. Sapeue han patéh lé, ya? Ibiet awak droeneuh. Doa nyang hana seulaweuet, hana beureukat. Maka meunyoe peureulée beubagaih mulia, peureulée beubagaih neubi lé Allah, peureulée beubagaih na aneuk, peureulée beugét lakoe, beugét inong, beugét peurumoh, beugét aneuk, peureulée dayah, beu le seulaweuet, ci kalon. Meunyoe hana yakin, hana teuh. Meunyoe hana ya, nyang kon nyan. Meunyoe hana yakin kon, beuyakin non. Muqinan. Beuyakin, insya Allah. Tapi Allah. Ya, nyan baru dua boh tabeuet. Nyang peurtama pujoe, nyang keudua sila. Hai, idong neupike ka pidato nyoe, meuteumli gohlom. Pat tanda gohlom laén, hana lôn kheun nyang teuhoreumat. Kareuna ureuëng nyang ka preh mandum, idroe keu inan teuhoreumat ureuëng. Idroe ka hék kupreh, geukheun teuhoreumat sabab droe ku pala mukim inoe. Hai, pidato karap poh 12 pajan teuhoreumat ureuëng. Abéh teuhoreumat tatreun tapajoh bu. Hayeue pidato meuleuet abi uroe nyoe peue, abéh teuhoreumat lé 40 droe ureuëng, ka paih poh 12, treun tapajoh bu sama dengan pidato meuleuet teuhoreumat. Hai, na meuri beungéh ulôn peugah haba bunoe. Hantom neu-eu lôn peugah haba bunoe. Nyang tom neu-eu, nyang keu lagée Teungku Wahid. Lahé-lahé, lahé-lahé, inong keudroe. Óh lheueh nyan lagu Imran tanyoe India, geukheun lé lagu India. Óh tawoe, peue hase lagu India uroe nyoe. Lagu India dah puta kasai batang. Ka deungoe ju India kahé-kahé inong keudroe teuh. Nyoe masalah jih tanggong jaweueb deungon Allah. Nah, tabi nyang teuhoreumat lé, nyang peumulia lé Allah, pada pimpinan dayah mandum keuluwarga, keupada muspika nyang berhadir, anggota-anggota dewan bila na hadir, meunan cit keupala-keupala bank bila na hadir. Ilôn pane lôn turi keupala bank sabab ilôn kon ureuëng bank. Dan abu-abu lôn turi cit. Pakon? Sabab hana jeulaih ladôm. Abu. Tapi para abu. Tapi lôn eu sang na peunundoe jeulaih abu, nyang laén abu-abu. Ilôn pih hana jeulaih mata aku. Kuturi pih hana. Miseue lagée kupiah manyang nyan, abu tapi hana kutuson. Abu nyan, oh nan kupiah kon abu. Kupiah teungku lhok-lhok. Laén hana tapeugah. Nah, jadi nyang lôn tuan hormati kepada seluruh para undangan. Ya, nyan para undangan kabeh. Sabab mandum na undangan, meunyoe hana undangan hana neujak, beutôi? Boh hana undangan neujak, ho neujak. Aduh, seluruh para undangan, ustaz, ustazah, asatidz, asatidzah, asy-syaikh, syaikhuna, al-masyaikh, masyaikh. Neuteupeue masyaikh, masyaikh? Neutanyong bak teungku, hinan peue masyaikh, masyaikh. Dan kepada seluruh, nah, santriwan, santriwati, at-tulab wa tulaba, at-talib wa taliba, kullun fi hadzal ma'had. Alhamdulillah, barakallah, barakallah, barakallah. Ya. Nyoe nan teupeu poh kah? Pidato gohlom. Nan teupeu poh kah? Hana. Hana jeuem, HP pih hana, sapeue pih hana. Hana peue, sabab idon jak pajoh bu sagai, peue peureulée HP. Ka jipeusilakan tajak, hana, hana. Meunyoe nyan sagai konsep tajak duek bak royok, bodoh. Bodoh. Peue cit konsep tajak geutanyoe uroe nyoe? Nyan nyang peureulée. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neumarit dalam saboh hadis. Peue atra? "Allimu auladakum, fa innahum makhluquna li zaman ghairi zamanikum." Hai, ka troh watée. Neukheun lé Rasulullah, "Didik aulad-aulad kamu." Ma makna aulad? Generasi-generasi kamu. Peue makna aulad? Kader-kader bangsa. Anak-anak kamu. "Allimu auladakum." Na tadidik. "Fa innahum makhluquna li zamanin ghairi zamanikum." Aneuk gata akan lahé saboh masa, akan jeuet saboh saát nyang kon lé jameun geutanyoe nyoe. Hai, kon jameun tanyoe. Peue atra kon jameun tanyoe? Rusak ureuëng awai khusus bioskop. Deungon peue rusak ureuëng awai nyoe? Bioskop. Dah teupeu bioskop? Hana, lahé gata bioskop ka maté. Rusak ureuëng awai gadôh gobnyan deungon sandiwara malam. Nan tu'oh sandiwara, maruhôi. Maruhôi nyan agam, ipeugét mai. Óh watée ka lheueh jimeu'en maruhôi, óh lheueh nyan isuet bajée ka agam. Jipeungeut jameun, rusak ureuëng bina. Jinoe bak uroe nyoe. Ha. Hana lé, nyan atra. Ubé, ubé paleuet. Na neueu dalam WA lôn dalam video, neueu. Nyoe atra nyang bé paleuet nyoe ancu ureuëng pih na. Atra bé paleuet HP, kon peue laén. HP, anco ureuëng. Lam HP nyan peue peureulée? Peue peureulée? Aneuëk Cina teulhot, aneuëk Amerika teulhot, na hina. Peue peureulée lam HP nyan? Peue peureulée? Ureuëng éh dua, ureuëng éh sidroe, hana bajée, na hina. Ci jaweueb sigoe. Nyan lam HP nyan peue na, macam-macam na. Bék neupike kiban HP nyan, reuloh hanco. Meunyoe ka iteumé HP di rumoh, nyan hana sapeue lé. Ma sibok ngon HP, yah sibok ngon HP, aneuëk lapan droe ureuëng di rumoh hana su meusidroe lé aeuk mandum. Tajak bak keudai kupi na ureuëng 40, na su ureuëng, na. Na ié kupi saboh glah leuek, glah leuek neuteupeue? Ai glah preso. Preso sanger. Cawoe ngon kayée thok, habéh watée 2 jeuem. Ngon tacok glah-glah tamamoh tajak horot. Hana patéh jak. Lôn ureuëng seuluruh Aceh lôn jak. Malam baroe di Bagok, barangkali idéh nyan di Calang lom, di Meulaboh, di Nagan Raya. Lôn eu ureuëng hana lé manusia nyoe. Hana lé teungku, hana lé. Soe nyang maté tiek lam uruek geucok malaikat, selesai masalah. Duek bak keudai kupi, pupoh. Nyan, cilek-cilek, cilek-cilek, miep kayée thok. Peue buet? Habéh watée. HP saboh-saboh. HP saboh-saboh, poh 3, poh 4 malam, poh 5 beungoh. Peue atra? Hareuem. Boh-boh watée, paki akidah aneuëk tanyoe, paki ci jaweueb. Jibeuet hana lé. Ibadah hana lé, lam pesantren hana lé, soe jok hana, ayah hana geupeureumeun. Paki ci jaweueb sigoe. Ci jaweueb, kamoe manda nyoe aneuëk geutanyoe saboh saát. Yah meunyoe maté lam neuraka, aneuëk maté lam hana bak pesantren. Nyoe lôn peugah. Apabila aneuëk hana tajaga, hana pun tameuseunan-seunan, tanggong jaweueb ngon Allah Taala. Abéh tanyoe nunggu, abéh. Maka nyoe kheueh óh neukheun lé Rasulullah, tadidik aneuëk gata saboh saát nyoe kon lé jameun gata, hati-hati. Maka di pesantren nyoe, Kareuna jameun kon lé jameun tanyoe, jinoe kitab kuneng beujeuet saboh. Na lam dayah nyoe. Nyoe lôn ka geulakée di Abu untuk pembina siap. Man pat droe Nabi beureukat, pimpinan dayah Jumala Amal 18 thon direktur. Jumala Amal murit 2000 hana lé. Pimpinan Cot Murong, 12, 12 di Ulumuddin. 13 sampai 2000, pimpinan Cot Murong aman. Sampai jinoe alhamdulillah. Sekarang pimpinan Pesantren Insyafuddin Aceh. Likot Tuan Gubernur sampai MPKA, Meuseujid Lam Barô Seukeb. Ya, idéh jinoe nunggu. Peue nyang peureulée lôn tuan peugah? Aneuëk-aneuëk mandum nyang sayang ureuëng chik keu aneuëk geujok bak dayah nyan, ureuëng chik mulia, ureuëng chik bahagia, aneuëk mulia, aneuëk bahagia, aneuëk jroh bak Allah Subhanahu Wa Taala, aman. Hana geujok aneuëk bak dayah, beureumasalah besar. Yah beureumasalah, ma beureumasalah, aneuëk apa geutanyoe ingin beureumasalah. Maka jawaban untuk ini saat, ini kejadian, ini keadaan tidak ada lain, hanya pesantren. Sayang keu aneuëk jok. Syiah ka itamong, hai deungoe beugét. Milata Abraham ka itamong, Ahmadiyah Qadian ka itamong, liberal ka itamong, Wahabi ka itamong, dumpeue ka itamong. Troh bak nyang kheun nan teupeue jinoe. Bék ganggu kamoe, kamoe pih syeuruga. Dikheun lé Wahabi. Bék ganggu kamoe, dikheun lé Syiah, kamoe pih syeuruga, keu meudroe mantong na syeuruga. Paki akidah aneuëk tanyoe. Paki, ci jaweueb sikrek. Neuneuk biarkan aneuëk droeneuh na harta hana yum, kaya hana yum, peujabat hana yum, meunyoe aneuëk hana lé lam iman dan dalam Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Hana yum teungku, beukaya that jeuet. Beupeujabat that jeuet, aneuëk ka habéh tamong Syiah. Aneuëk ka Millata Abraham, aneuëk ka liberal, aneuëk ka sekuler, aneuëk ka ateis, aneuëk macam-macam. Peue makna kaya? Ci jaweueb, habéh geutanyoe. Nyoe bék lé mayeuem teungku. Hai neujok palaéh inoe mata. Óh lheueh neujok glah tanggong jaweueb ngon Allah Subhanahu wa Ta'ala, meunyoe hana lé teungku. Hana lé, na boh ibarat lôn peugah, ya hana ya teuseurah. Rimueng buah-buah, singa buah-buah, kana dilingka, teuma goloi beudôh. Leumo kaméng laloe ngon naleueng. Keubeue laloe naleueng, leumo laloe ngon ôn pisang, kaméng laloe ngon jeunah, hana. Nyan rimueng ka siap, siap jipantoe. Nyan ka ramé aju awak nyan. Tanyoe hana lé, sigoe ipeuhabéh. Plueng hana hop plueng. Pat kader tanyoe, ci jaweueb. Itu mayang hana jimanat. Mandum sibok harta-harta aneuëk ka reuloh. Mandum sibok ngon jabatan-jabatan proyek aneuëk ka reuloh. Gagal tanyoe. Maka meunyoe bak lôn, nyoe dayah nyoe adalah untuk menjawab tantangan zaman. Banyak ureuëng nyang ka lahé di Cot Meurong, luar biasa. Meunyoe di Jeumala Amal, kamoe di doktor, profesor ka lheueh lahé di Jeumala Amal. Bahkan dosen mantong hampir 60 droe bak Unsyiah Bayen, aneuëk Jeumala Amal. Bank-bank di Indonesia, bank BPD, umumnya anak Jeumala Amal. Dan dayah-dayah paléng ka jipeugét, mandum di jih kader-kader. Sabab lôn ka lheueh lôn duek dayah dan ka lheueh lôn mat bak dayah. Ka lôn mana meunamboh, mandum nyang jok bak dayah, ureuëng chik teunang bahagia, aneuëk nyang hana jok, ureuëng chik meularat meudeurita, aneuëk seungsara, peue lom jiboh agama, cok. Paki geutanyoe nyoe. Maka dalam saboh hadis, ujong lôn cok panyang hadis nyan. Kheun lé Rasulullah, "Soe ureuëng nyang hana meuteumé ngon lôn uroe akhirat, han jiteumeung lôn, hana meurumpok ngon lôn, rajulun, ureuëng-ureuëng, lam yu'addib ibnah." Nyang hana jipeurunoe adab, hana jibri peundidikan keupada aneuëk, han meurumpok ngon lôn, bah meunan. Maka keudroe hana neujok aneuëk lam peundidikan, kheun lé Rasulullah, hana meurumpok ngon lôn, meurumpok hana, bah meunan keudeh. Man lam yu'addib ibnah, ureuëng-ureuëng nyang hana lé dididik adab akhlak peundidikan keupada aneuëk. Habéh dah nyoe. Meunyoe lam Quran, nyan cit jeulaih, "Qu anfusakum," didik, jaga droe geutanyoe. Peulihara, "Wa ahlikum," keuluwarga, "Naro." Ya ayyuhallazina amanu, hai, "Qu anfusakum," jaga droe. Didik droe keupada agama, beulajar agama. Anfusakum, keuluwarga, didik, peutamong pesantren, jok. Naro, jaga, ih, apui neuraka. Boh lôn sinoe lôn tanyong. Nyan ureuëng kaya, nyan aneuëk ka lam neuraka mandum. Nyan peujabat, nyan dum nan aneuëk sabu-sabu kon neuraka jih mandum. Nyan geutanyoe nyoe pat dayah dumpeue na aneuëk seumayang kon neuraka jih. Paki. Waquduhan nas. Kayée neuraka manusia, tanyoe aneuëk tanyoe. Wal hijarah, dan geupeusaho manusia ngon batée. Batée mirah manusia geuteuk hana maté-maté. Alaiha malaikatun ghilazun syidad, geukawal lé malaikat sangat kasar, sangat keras, sangat dahsyat. La ya'sunallaha ma amara wa yaf'aluna ma yu'maru. Geupeubuet peurintah teut aneuëk jih. Yah, cok. Teut yah, mai ho. Teut dayah na ijok aneuëk dan laloe deungon harta. Nyan paki, han patéh baca tafsir. Qu anfusakum wa ahlikum nara, jaga droe, jaga aneuëk. Nyoe soe-soe nyang maté mandum ka lam uruek. Peue atra? Hana teupeue atra. Hai mi seumayang, taji ibadat, han ma ngon yah, peue atra? Malaikat geukawal. Tanyoe ka rab umu. Maté bukan 1000 tahun, bukan untuk 100 tahun. Mati kita untuk selama-lama. Nyang baik, nyang meupaloe, ka musibah. Hai, maté untuk selama-lama. Nyang jroh, alhamdulillah. nyang hana jroh musibah. Peue preh geutanyoe. Maka nyoe pat dayah. Untuk aneuk tanyoe masa depan nyoe pat. Hana maju, tapeumaju. Hana péng, tabi péng. Hana pikeran, tabi pikeran. In kana lahu ilmun, peugah lé Nabi, na ileumèe, falyatasaddaq bi ilmihi, bri ileumèe. Ho teungku nyang malém-malém hinoe, tamong keunoe, duek bri, pat bak dayah, pané gaji bak Allah. Neukalon beureukat udép han. Han kira lôn toe hinoe, han kira toe. Nyoe Banda Aceh lôn pat. Tiep malam ék lôn tamong. Pakon? Óh lheueh taseumubuet mubeuôk, geubi lé Allah. Ho nyang kajak beureukat, harta beureukat. In kana lahu ilmun, nyoe keu tanyoe na ileumèe, ileumèe peue? Bahasa Inggris, bahasa Arab, keterampilan, tahfiz Quran, kitab kuneng, dan lain-lain. Wa ghairuh. Bi ileumèe. Maju dayah peue han? Jijaweueb, nyoe gadôh ngon peugah duek nyang malém di barangkang, hana udép dayah nyan. Beudôh ureuëng kaya jih, hana udép dayah nyan, péng saboh rupiah hai jok. Kiban ureuëng meuhuet-huet ka jinoe. Ibantu hai jok hai, ipeugah lom hana udép. In kana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmihi, jok ileumèe. Peue ahli tanyoe? Hafid, peue ahli tanyoe? Kaligrafi. Kaligrafi nyang pat aneuk Teungku Zulfikar lôn, aneuk Abu Racab lé Madon. Peurunoe kaligrafi. Óh jikot musabakah, teubiet daripada Darul Ihsan. Nyan Abu. Pané kaligrafi, aneuk Darul Ihsan. Pat Darul Ihsan? Ulèe Maduen. Hai Ulèe Madon keu Maduen. That peurunoe, Ustaz Zulfikar, aneuk Abu Arsyad, lôn hina i rumoh nyan lôn éh jameun. Iteubiet ahli kaligrafi. Nyoe pat Hafid dah. Nyang pat likot lôn. Adak ubeut Hafid nyan. 30 ju keupeue adak ubeut? Itanyoe raya mukul hu han leupah. Nyoe pat Hafid mandua boh. Nah, ci beudôh that Hafid nyang ituri bak nyang itupi. Neubeudôh mantong, adak ét neupi neubeudôh ju. Neukalon. Nyan 30 ju. Yue bantu ka jeuet duek ju. Meunyoe bak dayah nyoe Hafid na guru, kaligrafi na guru, bahasa Inggris na guru. Ya. Every day speak English, every day speak English. Tiep uroe. Óh lheueh nyan Al-Quran, one day one ayat, one day one ayat, one day one surat. Peue jeuet, dan teupeu one day. Siuroe saboh ayat, 10 uroe 10 ayat, 30 uroe. Nyan biasa teupeu day, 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 day droe nyan. Ci meunyoe ka geutreun ureuëng nyang geubeulajar keunoe, ibri ileumèe keunoe, raseuki bak Allah Taala. Payah tanyoe. Hana ureuëng nyang seumeubeuet nyang geupeumeunan lé Allah, geubi. Hana geubi nyoe, geubi pat laén. Nyan ci bantu that keunoe nyang na ileumèe singoh. Bèk jak peugah, "Han udép, han udép, han udép." Maté droeneuh hana udép. Ka, "In kana lahu quwwatun falyatasaddaq biquwwatihi." Na keukuatan, lôn peujabat. Na keukuatan, tanyoe mukim geuchik. Na keukuatan, tanyoe camat. Na keukuatan, geutanyoe DPR. Falyatasaddaq biquwwatihi, bri pikeran keunoe peue peureulèe. Hana peue neuneuk peutimang nyang laén, Teungku, hana sapeue geutanyoe. Nyang na nyan kheueh peue nyang tabi keunoe. Peue lom? Nah, peue lom? In kana lahu mal. Na harta. Falyatasaddaq bimalihi. Ci jok keunoe. Sibuleuen 100 ribèe. Nyoe deukah keu ma lôn nyang ka abéh lam uroe. Tanoh gobnyan mandum kujak u blang. Nyoe keu ayah lôn 100 ribèe. Na weueh teuh 100 ribèe sibuleuen keu ma keu yah lam uroe, ci jaweueb. Keu apèh na weueh. Tiep uroe pulsa, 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 pulsa. Padub sibuleuen 500 ribèe. Abéh tadeungoe ka abéh mumang lom óh lheueh nyan. 100 ribèe Abu keu mak lôn keu yah lôn sibuleuen. Buleuen keue tajak lom, buleuen keue tajak. Gaji guru jijok ngon atra hinan. Hai, nyoe asai bi seudeukah droe dan peurah-peurah nan deungoe nyoe. Huh, bit. Jok 200 ribèe keu ma keu yah taniet, keu droe lom taniet. Lôn ka sakét, lôn ka sakét, lôn ka sakét. Nabi neupeugah, "Dawu mardhakum bis sadaqati." Gata sakét liver, ginjal, darah, macam problem, dawu peuubat bisodakati. Soe kheun? Nabi Muhammad. Hai nan deungoe, asai kupeugah seudeukah ka meuri susah deungoe nyoe. Meunyoe péng tamong meuri galak deungoe nyoe, meunyoe péng teubiet han mumang deungoe nyoe, mumang han puléh-puléh. Nyoe peureulée keu seunang, bri seudeukah. Bék jak peugah, "Lôn óh kaya kumeuseudeukah," nyan kon bohong. Leupah le ureuëng kaya kriet. Han padeh. Nyoe meunyoe kaya lôn, meunyoe na pabrik nyan, leupah le pabrik meutupat tan. Lôn meunyoe pegawai negeri kumeuseudeukah, nyoe meusaboh rupiah tan. Coba bersedekah, orang miskin Allah akan beri kaya. Orang kaya nyang mengatakan sedekah tidak ada sampai maté jih tan. Maka uroe nyoe ci, "In kana lahu mal, nah, falyatasaddaq bimalihi." Han gasien neuh, han gasien. Lôn yakin, singoh neupeuteubiet seudeukah, singoh. Nyang leubeh gét seudeukah na neutujan. Ingat beugét, mandum deungoe siat. Na ipeugah lé ureuëng laén, na, tapi hana neudeungoe. Man lôn peugah hana neudeungoe, raya lom su eunteuk beureutoh neuh. Beudôh watée suboh, tiek 5000, peue peusoalan? Sakét, "Ya Allah! Ya Allah! Nyoe péng lôn 5000 lôn jok keu Droen, ya Allah." Eunteuk ho tamé, bak meuseujid, bak pesantren, bak dayah, silakan. Gohlom suboh, malaikat geu-eu. Siap tatiek, 5000, "Ya Allah, neubri lôn beupuléh sakét." Geukheun lé malaikat, "Amin!" Nyang meuhai nyan. Soe kheun? Malaikat. Beungoh suboh singoh, 5000 teuk, boh lam caleng ureuëng inong. Droeneuh macam dum, lakoe neuh ka wéh-wéh ulée, neumeudoa beupuléh ulée lakoe lôn, göt tacra kuka, ya Allah. Amin, puléh ulée lakoe neuh. Takeu hana puléh, meuninggai. 5000, yoh gohlom jak suboh, tiek. Na 10 uroe, 50.000. Lhée sibuleuen 150. Cok. Geudayah bacut, neuci kalon. Hajat droeneuh peue atra. Peue atra, peue atra, aneuëk beujeuet keu buet. Tiek, "Ya Allah, beujeuet keu buet aneuëk lôn ka lôn jok bak Darul Ihsan." Geukheun malaikat, "Amin." Oh, na peureulée teungoh. Padahai hana peureulée sapeue, neupeutrön ju hareuta nyan, endang maté neuh. Oh, lheueh maté ho hareuta, hana teuh. Dimakan jadi kotoran, disimpan jadi rebutan, diwakafkan, dihibahkan, disedekahkan jadi pertolongan, keberkatan, donya akhirat seulamat. Teuh piléh. Beuleu pajoh, mi keupiting, mi bieng, mi cumi-cumi, mi super. Oh, lheueh pajoh keunong kolesterol, per. Pajoh beuleu lom. Ayam penyet, ayam tangkap, ayam pelitir, ayam pelitur. Hana keuteupeu, oh, sakét lagi, habéh pelitur mandum. Kalau harta dimakan, kotoran. Kalau harta disimpan, rebutan, perkelahian, permusuhan. Keubah beuleu lom. Aneuk jimeuleu adék ngon abang jimeutop-top. Ikot keubah beuleu lom. Tanyoe tan dijihad. Tapi kalau diwakafkan, kalau disedekahkan, kalau dihibahkan, kalau selamat dunia akhirat, nyan keuh. Mandum nan ka lôn peugah, kalau ilôp lam ulée, neujaweueb, "Irok nyoe péng teubiet, peubrat lom hai ilôp. Mam nyoe péng tamong, nyan bagah ilôp." Ha, ban. Ha, meunyoe meunan. Ya, peue nyang na keumampuan, bantu. Na singoh nyang malém, tamong keunoe seumeubeuet. Nah, mutu kualitas hinoe aneuk nyoe tanggong jaweueb geutanyoe. Meuliar jipeugét, badan dayah meuliar jipeugét, dibantu Aceh Utara, mandum dibantu. Geukheun lé Allah Taala, meuliar jijok aneuk han kajok keunoe, biet-biet keuneuk peubangai aneuk, kah bodoh aneuk budoh, cuco bodoh. Abéh bodoh. Sama dengan meusaboh keuluwarga bodoh-bodoh. Óh lheueh nyan meu-udeb itu hana meuho teunom barô. Soe po keuturonan? Ureueng bangai awai. Soe po keuturonan? Ureueng bangai awai. Rupanya meusaboh ré keuturonan bangai. Igob ka abéh malém, ka abéh carông, ka abéh basa Arab, basa Inggréh, ka ijak u Arab. Igob jitem. Nyoe lôn peugah beuh, ureueng Jawa. Ipat i Banda Aceh. Imeukat peue ikheun nyan lontong, lontong Jawa. Aneuk peuet profesor doktor. Deungoe beugét, sabab geutanyoe kudu lôn tu'oh ilôn, ulée madan nyoe lôn tu'oh ureuëng. Óh lheueh batat bateue jih jak tagok sapeue ka hana peue-peue, ada hana patéh geutan keudeh. Ureuëng Jawa lontong geumeukat, aneuk profesor doktor peuet. Na di Bandung, na di UIN, na di Medan, na di Banda Aceh saboh. Ma lontong. Lontong. Droen tanoh 20 krek, bèk neuk peugah hana. Lampôh u meusiseue. Tanoh blang, aneuk hana meusaboh. Pakon? Yeh, bak abéh péng. Seudeh han. Watée jiwoe bak mak nyan nyang geupeukheun nyang meukat nyan, peukheun lontong nyan, moto meuriti rumoh biaya haji, goe-goe nyan jimé wara, jinoe geuduek mantong hana sapeue. Di droen óh ka tuha, aneuk gasien, aneuk gasien, cucoe gasien, di jih pih deuk, di sijih pih deuk, meuleuntée pih deuk, mandum deuk, di nèk jinoe kon deuk, deuk-deuk troe. Soe salah? Jaweueb. Soe salah? Jaweueb. Bak cinta keu péng. Hana cinta keu generasi. Hana cinta keu aneuk. Nyoe na saboh ibarat keuluwarga. 11 droe aneuk geuh. Geujak u blang tanoh gob. Peue geukheun? Lôn meuta keu gata jak beuet jak sikula, jak beuet jak sikula, hana kupajoh keudroe, rumoh jih brok. Mandum kana neubri lé Allah. Lheueh malém, óh lheueh nyan jijak u hara, óh lheueh jihira mam, rumoh-rumoh ka abéh jipeugét mandum-mandum. Peue peureulée nyan? Honda jibloe, moto, tanoh gob geujak u blang. Idroeneuh peuteuk lampôh toh, bak jimeunurot grop-grop ceurapée. Óh lheueh nyan di aneuk, "Han jipeubloe, han jipeubloe." Aneuk bina abéh bangai. Maka cok harta. Rugoe that tanyoe Teungku, rugoe that. Teuh keuturonan ka abéh reuloh. Peue seubab? Nyoe. Maka peundidikan nyoe luar biasa. Mulai mugreb jijaga aneuk tanyoe, isya jijaga aneuk tanyoe, jipeubeuet aneuk tanyoe, dijaga jiéh aneuk tanyoe, dijaga beudôh éh, dijaga lawét thé jiatô. Gaji guru hana soe bayeue. Peue nyoe peue kon? Hai. Peue nyoe peue kon? Hana meudeungoe, peue nyoe mandum ka ulée bak bu mandum tang. Ulée bak bu mandum. Itanyoe dah ulée nyang keunyan sagai teungku. Pruet beumasoe yue, pruet beudawa ka jeuet. Astagfirullahalazim. Kon buet. Nyoe peundidikan peunteng that-that teungku. Ha. Nyoe watée nan tuboh geutateuga ka jak bak u jeuem siat. Hai lôn pih lôn piôh ci, hai lôn keurah. Sabab enteuk malam pih na lom, malam singoh lom lôn woe keudeh kan. Nyang keutubah ipat Kanang singoh bak gampông Camat Kanang. Sura, Sura Kanang. Ya. Jadi keusimpulan nan teupeue, coba utamakan pendidikan untuk bisa menjawab tantangan akan datang. Peureulée generasi aneuk geutanyoe beumulia, jok bak pendidikan. Kiban cara teuma, mutu dan kualitas guru coba bri keunoe. Peue nyang mungken hinoe. Pokok jih bri ilmu sesuai dengan kebutuhan jameun jinoe. Ya, jadi imtak iman takwa beumeundalam beuteuga, iptek ilmu peutawan dan teknologi harus kuasai. Hai, imtak iman takwa, iptek ilmu peutawan teknologi. Iptek ilmu peutawan teknologi ka lam jaroe, iman takwa hana, hancur generasi, hancur geutanyoe. Karena pakon? Iman takwa nol. Ilmu peutawan teknologi dikuasai. Abéh, hana lé. Nah, hana lé. Jadi nyoe nyang peureulée ulôn tuan sampaikan. Kemudian, beuôt teuk nyang terakhir, nyoe dayah nyoe kitab kuneng beuteuga. Guru meuta. Beuteuga kitab kuneng. Nyang keudua hafid. Nyang keulhée basa Arab. Nyang keupeuet basa Inggréh. Dan kaligrafi. Dan keutrampilan. Sampai silet beujeuet. Kamoe di Bireuen jineuk poh uroe nyan. Karena kamoe pike aneuk dayah hana. Treun Teungku Meulaboh, treun Nasir Singa nyang i Blang Beuladé. Treun, treun teuk jimubuet nam, man nam jimubalot-balot keudeh. Watée nyan Nasir Singa. Ilôn pih jeuet watée nyan nyoe hase lé ka tuha. Sigoe lôn takat lapan rubah. Sabab pakon? Ilmu silet, ilmu bela diri. Nyoe meunyoe jibeudôh ureuëng mandum hana jineuk poh geutanyoe, bék lagée poh manok maté. Hai, di gob ka siap Teungku, mah hana lôn peugah tho. Sidroe lawan 10. Teugab. Tanyoe ngon manok hai daleh. Maka harus belajar ilmu silet, belajar ilmu kungfu nyata tanya belajar. Pokok bék poh manok maté. Ka hana le meudua beu tapeulaku. Sabab nyoe ukeue brat, brat. Han patéh neu keudroe neuh. Brat Teungku, brat. Maka ilmu-ilmu nyoe, maka inilah satu pondok pendidikan yang dididik anak kita. Pertama kitab kuning, dengar. Yang kedua hafiz. Yang ketiga bahasa Arab, yang keempat bahasa Inggris, kemudian ilmu keterampilan, apa jahit-jahit bordir, apa ada ilmu-ilmu yang lain akan diberikan di sini. Anak kita siap dan mandiri untuk menjawab tantangan zaman yang dahsyat ke depan. Gangga? Ya, ka jeuet nono. Meunyoe ék neupeulaku, insya Allah nyoe karab siteungoh sa. Bék enteuk neupeugah ceuramah gét uroe nyoe seumayang leuhô tan. Ka habéh lom. Ceuramah berapi-api, kon berasap-asap, berapi-api, tapi ndak hangus. Oh lheueh nyan, seumayang leuhô ka tan dikeue. Di ureuëng nyang ka taya iba sikrek. Oh, mak. Nyang padahai nyang keu nyan tai seumayang cit. Sebab itu nyoe kebenaran di jika ya. Jadi, yang pertama ke Abu dan seluruh ustaz-ustazah, bantu dayah ini. Bantu, ini dah taman syurga. Habiskan harta ke sini, habiskan pemikiran ke sini, dayah ini ke depan lebih maju. Masalah gedung bangunan mudah, mutu dan kualitas sangat-sangat diperlukan dengan ilmu-ilmu kita dengan. Dan saya siap untuk di baliho adalah pembina Abu. Neutuléh laju keudeh. Asai bék neulakée péng. Man peue keuneuk jok meukeudroe kutai lom. Tapi meunyoe seumangat, insya Allah. Neuyue jak Abu Luwoe ideh, lôn tamong keunoe. Kuliah umum, kuliah umum. Sabab lôn pakon, meukeudroe pih hana nyoe. Teuma seumangat sagai teuk. Nyang lagée droeneuh, dumpeue tan seumangat pih tan. Nyang hék teulom jih. Jadi, uroe mantong leubeh kureueng dua kemah, bék peugah-peugah Abi jicah, hana icah. Abi uroe nyoe peue kheun jicah keunong sikaméng, hana, meungkot surée gohlom keunong. Tapi pakon, lôn bri seumangat, kareuna droe lôn teupeue geutan leumoh ka. Geutan leumoh ka. Iman leumoh, ekonomi leumoh, seumangat leumoh, dumpeue leumoh. Nyang na teuga peue, hana teupeue piléh. Maka lôn bri seumangat ureuëng tuha uroe nyoe. Hai ureuëng tuha bri seumangat. Ha malée neuh. Limong lhée lahé. 70 bacut teuk. Dumnoe seumangat. Idroen muda mantong. Ha lagée nyang beuet-beuet nyoe. Nyang leumoh that seumangat jih nyan. Kupiah tihah sapoh. Tipék. Leubeh kureueng lôn talakée bak, lôn lakée bak Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, beujroh mandum nyang hadir bak uroe nyoe, neubri mutu kualitas ya Allah, neupeumaju dayah ma'had nyoe ya Allah, neubri seuhat abu nyoe uroe nyoe ya Allah, keuluwarga, neubri ya Allah ureuëng-ureuëng nyang dermawan beugeubantu laju keunoe dan beujroh dayah nyoe ukeue beuleubeh jroh dari dayah nyang laén. Amin ya rabbal alamin. Pu teungeut di balée. Leueng jaroe tameudoa. Nyan teungoh meudoa teungeut. Rukok bak bah pinah bék. Ngon rukok geujaweueb amin. Hanjeuet keubuet. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، تقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، ترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا متابعة النبي صلى الله عليه وسلم أولا وآخرا، ظاهرا وباطنا، قولا وفعلا، طاعة وعبادة وعملا صالحا وأداء. اللهم سلمنا يا الله، وسلم ديننا، وسلم إسلامنا، وسلم توحيدنا، وسلم معرفتنا، وسلم قلوبنا، وسلم أولادنا، وسلم أموالنا، وسلم جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان وانصرنا مع الإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم اختم آجالنا يا الله بحسن الخاتمة والسعادة، ولا تختم آجالنا يا الله بسوء الخاتمة والشقاوة. اللهم اجعل عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من الصالحين. ربنا هب لنا من الصالحين. ربنا هب لنا من الصالحين. ربنا تقبل دعاءنا يا الله، إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا الله، إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.